Affidam, fai busciarti la lente poi, eh? Ho la busciato tutta? Sì sì sì, intanto l'ho beccato io Te ce la fai! Guarda lente, non c'ho attack speed! Fidammo niente Cioè, potevi andare addosso? No, però non c'avevo il cooldown, l'hai... Cioè, grabbavo e poi l'ho fatto, l'auto muta l'ha grabbato Affidammo, quanto via l'ho smarffata sotto tu! Ah, che posso fida, c'è l'hanno ultimo No, è uno F, uno F, uno flash Eh, l'unico problema è che anch'io l'ho ulti Io ce l'ho l'ulti, però, eh Ancora l'ho usata Con due che slippa! Ah, vabbè, fu il build, ragazzi Gamma sta nascosto Eh, beh, sì, però pissa Però non dà fake call, dico pissa Ero nascosto! Eh, qua era... una... pippa Eh, l'ho cominciato da solo, ma guarda Quanto era pittato, un gratis Perché non c'era i vendi, eh Era... Oh? Mi hai abbandonato, guarda Eh, eh, guarda quanta vita c'ho Perché io quanta ne avevo Ero dall'altra parte, eh, ero fidato Ero dall'altra parte del muro Sei un maiale Manco un grab? Sono morto anch'io ora Un nemico non è stabile Io sono venuto per aiutarti Ma dove puoi usare affidare? Ormai che vuoi fare? Dai, le c... Ma quello... quello non poteva manco ostacquare, ha capito? No, ma ne ho capito No, ma ne ho capito Ci porta sì, eh Quattro uno, eh Stissimo stava a spettare cosa Lo sapevo che stava a spettare le sformazioni Ero morto Ma quell'altro me l'hai salvato No, non gli hai dato il cazzo sotto Si è salvato con HP, si attivava il Predator era morto No, non hai tirato il cazzo sotto Se tiravi il cazzo sotto Non era fatta Cosa vuoi che prendo con Samira? Ah, mannaggia a me che non ho attivato il Predator Gli facevo quel poco nonno in più che mi serviva per ammazzarlo Ah, ma quello sta a 6-1, manco ci devo provare Eh, infatti, guarda, lascia perdere Non ne parla a te Ma ti vedevo una cuba, lascia la metà a vena Ma da tu Cosa, questa mia Ero che faccio 3 barili, li bevo 100 di down Questa mi sa che è FF Eh, la moglie Mi sa Eh, no BOOOOO Bastata Ragazzini hanno in merda Anzi, adesso ora c'è il Nerald Qua Non credo che non possa parlare anche, però Proviamo Oh, Shyvana, arrivo Ok Ah, questa si trasforma e cerca di cagarmi in testa Eccola qua Mi outscala fortissimo Xayah No Bravo, bapetto Mi fa pizzo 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 Ehm Luce sappolo Pfff Quanto è cancerogeno Timo Eh, ma non è che Timo che è cancerogeno Mi fa pizzo Mi fa pizzo Mi fa pizzo Sto arrivando lì Sto arrivando lì Sto arrivando Un quarto di vida Manco Ah, sì Mi so scordato di dir Che manca Timo Ma che cazzo di Timo d'è qua Ehm Ehm Eccola Mi ha messo un grado Io ho ammazzato Io ho ammazzato ragazzo Ah No, ma la voleva sparare No, no Ah, no, no, no Ah, ah, ah Gli ha capito Il coso Eh, l'assaggio di sangue L'assaggio di sangue L'assaggio di sangue Ah, sì, anche, sì Mamma mia Che bucio di culo Mi hai preso te Eh, certo No, no, lì Vaffanculo, però Eh, lo so Tipo su caffo Eh Devo fare la Banshee Mi lo fai io Scalo domani Prendome la Banshee Oh, no Oh, no More, Zoe Sparta Arriviamo No, sono Arriviamo Ma io non posso gravare Raga, la jungle è piena di merda Aspettate Ho notato, guardate, l'ho perso Ok Ti ho metto qua l'herald Rosso Mamma mia sette grabbo Fia mia Non stanno No tu Toglion Toglio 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 Inter rilevato No, fra Sfa... Fra... Ma che è il forzo? Inter rivelato... L'immorto Non giocavo proprio Cazzo...